Assam Jatiyabadi Yuva Chhatra Parishad thihek pen AJYCP Bokajan Regional Committee atum chepatirpi ponsi Bokajan CCI ATM adung methang asai hem along Jatiyabadi neta karlitang Ramu Soliha aphan karli arni kachikimodun. Kedamtang Chiti niphai 13 arni, arni kangsam porphai 6 apor malom AJYCP BRC amaiphu Randip Saikia pen japonsi AJYCP Central Executive klembang Jitu Phukan, rat asai klembang Hati Barua atum chetongdun. Karli arni kachikimo amei along Jatiyabadi neta karlitang Ramu Soliha amohor along melur dhup chekaiponsi mir chebatpon rintilo. Lapen malomso apor mate minit 1 apor an ingsamri pen chikimoponlo. AJYCP Central Executive klembang Jitu Phukan thihek pen karlitang Ramu Soliha akai alamo thanpon ke alangli ke AJYCP along abarim klembang phu lapen alangli Sibsagar asor lapen AJYCP asong along nongnam kachethangklong Singkhol Soliha apo iklo pusi pachinipon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.